Halo guys, jadi kita itu bakal ngasih tahu gimana caranya hilang batuk. Dan juga pusing. Dan saya ini batuk-batuk terus ya dari tadi. Ini tuh saya nemu triknya. Ini caranya. Jadi caranya itu kalian tuh butuh air panas. Air panas. Kalian taburin apa sih? Tebain minyak kayak gini nih. Minyak kayu putih. Ini hanya minyak kayu putih, jangan minyak telon atau minyak-minyak lainnya. Ini bisanya minyak putih. Minyak putih. Minyak kayu putih ya. Nah, terus kalau itu air hangatnya itu maksudnya gini guys. Kalian jangan asal-asalan langsung di. Nah, tuh, tetes. Mas, tetes. Nah, kalau kagak pakai air kalau kagak pakai apa sih? Air hangat kalau air panas nanti kagak ada apa sih? Kagak ada hilang guys. Apa sih namanya? Ya pokoknya gitulah, gak bakal Bau minyak banyak banget guys. ya. Nih ada triknya juga, kalian itu harus Mencium baunya. bukan, kalian tuh harus mencium baunya dan tutup mata. Mata kalian ini bakal sakit juga. Nih lihat ya, perih guys, mataku tuh perih. Oke guys ya, jadi sampai sini dulu videonya karena ini sudah malam, udah larut malam. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.